Kơm kơkuh kơ jih jang djuai ania ƀuôn sang drei. Snei mơ̆ snăn mơ̆ čang klei blŭ ƀiă kơ klei Đêga ala dăp ngư drei, dram hlăm klei ră luč. Mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai 50 thŭn êgao leh. Ƀiădah drei ăt mâo sa cơ hội lŏ. Jing cơ hội anai jing cơ hội ñu pia anŭn yôm snăk yơh kơ drei. Ƀiădah drei ƀuh leh ti ala čar Mi dih sĕ si găp djuai ana drei Central Highland anŭn. Ñu mâo leh pưk, mâo leh sang, pưk sang anŭn sĕ si čang mă bruă kơ ala dăp ngư drei. Tui si hlăm klei drei lač anŭn sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei. Ƀiădah drei dôk ti ala dăp ngư dih, wơ̆t ti Thái Lan, wơ̆t ti čar Mi, lu anôk tiểu bang, wơ̆t Canada, wơ̆t Phần Lan. Drei ƀu mâo ủng hộ ôh. Drei ƀu mâo ñu pia anŭn cung cấp thông tin klei tŭ juă ngă sat drei ôh. Jing msĕ si ai mang mơh. Ƀu djơ̆ ôh sa klei msĕ si Yuăn tŭ juă ngă sat hlăm ñu pia klei đaŏ. Leh anŭn klei hiu hiă Yuăn pia anŭn tự do về nhân quyền, về tôn giáo và nhân quyền. Về klei ñu pia anŭn không được, không có tự do đi lại, không có tự do báo chí, không có tự do ngôn luận, không có tự do ñu pia anŭn lập hội. Leh vân vân. Ƀiădah drei ƀuh msĕ si drei mă kơ mŏk msĕ si kơpă H'Xuân hă, Siu Xuân. Ñu nao mă bruă ti Arab Saudi. Ƀiădah tui si drei ƀuh hlăm kơnuk kơna dưm dăp ñu pia dăp dưm anŭn msĕ si hợp pháp. Ƀiădah hlăm tač êngao hlăm čar Amêrik hlăm quốc tế ñu ƀuh anŭn bất hợp pháp. Msĕ si ñu sĭ mnia mnuih. Klei anŭn drei cần phải tố giác mơh, phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu ngă kơ Đêga ala dăp ngư drei. Anai hĭn drei ƀuh Đêga ala dăp ngư drei ƀrư̆ ƀrư̆. Ñu pia luč lĕ, đa tlŏ êa drao gun, đa mñam êa lăk, ñu dưm êa drao gun, đa anŭn djŭp hăt drao ñu, msĕ si ñu bi mjing Đêga drei ñu wĭ phung hlăk ai, phung mnuih mrâo anai ñu mâo tương lai. Ih ƀuh ênuk đưm dih, ênuk Khua Yang Yêsu dih. Srăng arăng lač hlâo leh, Khua Yang Yêsu srăng kiăng ti lăn anai. Si ngă mtao čar ngŏ hlăm tlâo čô ñu pia anŭn phung tơlơi ngŏ rĕ, čuă tla si ngă mtao Hêrôd si ngă ñu hmư̆ klei anŭn ñu ƀu mơak ôh ñu lač. Srăng ñu pia ñu tiệt chủng mơ̆ng 2 thŭn pơgŭ. Leh ênuk ñu pia anŭn Y-Môis msĕ mơh. Mơ̆ Y-Môis ñu pia anŭn ngôi sao sáng, leh anŭn ñu pia một vị cứu tinh sẽ sinh ra Yuăn ƀĕ. Ƀiădah si ngă ñu ăt bi mdjiê mơh. Ƀiădah bơni kơ Aê Diê, Aê Diê ñu pia gôm gang brei, msĕ si Môis anŭn dưi tlaih hĕ, jing pia Pharaôn mơh dưi rông ba. Snăn Đêga drei lu nao hlăm čar Mi dih. Phung nao čar Mi dih dưi mă bruă kơ klei kđi čar. Drei ti ƀuôn sang drei ƀu dưi ngă ôh. Thậm chí drei blŭ đĭ kơ klei phản đối ñu pia anŭn phản ánh một số vấn đề ñu pia anŭn kơnuk kơna ngă sat mơtam, luật 168 anai. Drei đu djai leh mơh. Tơm lač ôh drei ngă blŭ, msĕ si hmei blŭ anai lŏ. Pŏk sa kênh YouTube, nền tảng YouTube, nền tảng Facebook lŏ. Hiư̆m jai. Phung ayŏng adei ti Mi dih dưi ngă, anŭn ayŏng adei ti Mi dih, čang brei jih jang drei săng sa. Hlăm klei Yuăn ñu lač, một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Pơ Đêga lač, rơkê mơ̆ mâo dưi sing sang, hlak hlang mâo dưi jai, čô kai čô mnê mơ̆ mâo dưi mâo lar ôh, mâo dưi čar ôh, snăn drei mơkŭm sa bĭt. Sa ƀĕ kơduih dih arăng kơčoh, lu kơduih anŭn sa ƀŏ arăng mâo dưi kơčoh. Snăn tui si kâo ƀuh anŭn čang brei anak Đêga ja kơmar brei dôk tar ƀar lăn ala anai brei ti jing sa. Snăn kâo ƀuh ñu čih lu hlăm hdruôm hră, ñu lač hlăm Malaki msĕ mơh drei sa Aê Diê sa Ama. Hlăm Kôrintô kâo ƀuh msĕ mơh. Kâo brei đang đĭ kơdrêč 4. Ñu čih hlăm kơdrêč 4 êlan 17. Kâo lăng ƀiă. Ƀiă, kâo djŏ pô mtô, kơ djŏ pha pô mtô mơ̆ ayŏng adei hŏ. Kâo sa tŭm anai đaŏ đuč đač đuč kâo. Đaŏ anŭn sĭt lĕ sĭt đaŏ sui leh anŭn či dang ayŏng adei. Đaŏ sui drei ƀuh hlăm klei Aê Diê blŭ. Ñu čih, tơ anai ñu čih. Sĭt čih hlăm Kôrintô, kơdrêč 10, êlan 17, klei pap sa Kôrintô. Sĭt anai, vì ñu lač, vì chỉ có một cái bánh và tất cả chúng ta cùng chia sẻ cái bánh ấy nên chúng ta dù nhiều cũng, ñu lač, dù nhiều cũng chỉ là một thân thể. Hlăm Kôrintô msĕ mơh kơdrêč 12 êlan 19, 20, 21. Sa asei mlei ƀiădah lu kơdriăk. Snăn ñu čih hlăm kơ ƀuh hlăm tum hră, ñu čih hlăm Kôrintô mơ̆, kơdrêč 12 êlan 26. Tơlang ƀiă hlăm Kôrintô, ƀu ƀiă tơlơi Yuăn hŏ, tơlơi Êđê anai. Kâo mrô thuăt mơ̆, jing kâo kăm hmâo tai lŏ ôh. Tơlơi Êđê snăn kâo pap, kâo ƀuh tơlang hlăm Kôrintô, ñu laĭ. Hlăm Kôrintô, kơdrêč 12. 1 Kôrintô, kơdrêč 12, êlan 26. Sĭt ñu laĭ. 26. Anai. 26. Hlăm tơlơi Yuăn laĭ, nếu một chi thể nào bị đau thì tất cả đều đau. Nếu một chi thể nào được tôn trọng thì tất cả đều cùng vui mừng. Snăn hlăm Rôm kơdrêč 12, êlan 12, êlan 15 ñu laĭ snei. Mơak ƀĭt mơak. Hia ƀĭt mơ̆ng hia. Snăn Đêga ala dăp ngư drei. Drei dôk ti Mi, ti Prăng, drei dôk ti Thái Lan, mơdah drei dôk ti čar anai čar adih, êngao kơ čar lŏn ala dăp ngư drei anăn drei đăp ênang leh hlăm tơlơi tơjuă. Ƀiădah anăn tơlơi ñu brei anăn ti Thái Lan anai tơlơi kƀah mơh, wơ̆t kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, čim kơđeh. Ƀiădah čar Mi dih anăn drei ƀuh anăn ñu mâo dua. Tơlơi đăo ñu mâo. Tơlơi čang rơmang ñu mâo. Leh tơlơi khăp ñu ka mâo ôh. Leh anăn snăn mơh. Thăm anăn anăn tơlơi mdrŏng sah ñu mâo. Ƀiădah mâo mơ̆ phung êdu, êdu tơlơi đăo. Msĕ si drei ƀuh ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei, drei mâo leh tơlơi đăo, drei mtah leh hlăm tơlơi mngăt, ƀiădah hlăm kơđeh drei dôk tơjuă ngă sat. Wơ̆t kơ tơlơi ư̆ pa. Tơlơi ư̆ pa. Tơlơi kơnăp mñai. Ka drei tlaih ôh. Ƀiădah ti Thái Lan anai drei tlaih leh. Tơlơi tơjuă, ƀiădah tơlơi prăk biăng, mdrŏng sah ka mâo mâo. Truh čar Mi drei sĭt ngă, mâo leh tơlơi mdrŏng sah, ƀiădah tơlơi đăo lŏ êdu ƀăt anăn. Snăn čang brei jih jang drei wah lač Aê Diê mâo mdei tui si ñu čih hlăm Têsalônika 2, êlan 5 êlan 17. Snăn ñu čih mơh hlăm hdruôm hră sa ñu laĭ, brei drei nao giăm Aê Diê, ară sơri Aê giăm drei. Snăn Đêga drei, drei nao giăm mbĭt. Snăn Yuăn laĭ một cây làm chẳng nên, Yuăn laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Sa čô drei, drei mơ̆ dưi ngă sa mta mơnơ̆ng ôh, ƀiădah jih jang drei, drei dưi ngă jih jang mơnơ̆ng. Snăn ƀuôn sang drei anăn đăm kăm pha ôh, đăm yap ôh, ayŏng anai adei adih. Hlăm jih jang drei anăn jing sa, čih sa, Yuăn pia một dân tộc. Ñu dih dân tộc Kinh, drei dân tộc Đê. Yơh mơ̆? Dân tộc Đê, ñu pia anăn Tây Nguyên. Đêga, Đêga anăn ñu pia bao gồm. Lu tơlơi bao gồm, snăn ayŏng amai adei drei, drei mâo leh sa boh sang kơnuk kơna Đêga čar Mi dih, hlăm kơpul ñu pia Central Highland kŏ mjing, hlăm anăn kơ ƀuh hrơi anai, hrơi 24 anai ñu ƀơ̆ng huă. Wah lač ti sang dlông anăn, sang Êđim anăn. Kơ yua dah anăn, ñu hrơi anai ñu pia tưởng niệm Yuăn laĭ. Kơ tơlơi tưởng niệm anăn Đêga drei tham gia blah ngă khăn Mi Prăng, blah phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn djai, wơ̆t kơ Mi msĕ mơh, snăn ñu dưm hla kơ, si hla kơ anăn, hla kơ samnah, hla kơ Mi, samnah, hla kơ Đêga drei. Snăn čang brei ayŏng adei drei anăn ủng hộ kơ bruă Đêga drei. Đăm lač ôh, mâo ƀu ủng hộ. Tơdah drei mâo ƀu khăp ôh Đêga drei anăn, hlei pô khăp lŏ, hlei pô khăp kơ drei lŏ. Msĕ si mô̆ drei. Êkei msĕ si sa čô êkei mâo khăp ôh kơ mô̆ ñu. Si ñu jing lĕ. Hlăm Êphêsô ñu laĭ kơdrêč dŭm. Tui si kơ ƀuh kơdrêč 5, êlan 28, êlan truh dua sapăn. Kơdrêč 5, êlan 25, êlan 28 truh 29. Hlăm ñu laĭ, ai yêu vợ mình yêu chính bản thân mình. Snăn đăm lač ôh êkei hŏ. Mâo kâo mâo khăp ôh ih. Kơ djŏ mơh. Tui si hlăm hdruôm hră ñu laĭ sa săm lei lu kơdriêp. Đăm lač ôh jơ̆ng, či mčang ôh ngăn, ngăn mčang ôh jơ̆ng. Tui si anai. Kơdrêč 12, 1 Kôrintô 12, êlan 20. Čih tui anai, 20, 20, 21. Tui anai. Như vậy chi thể thì nhiều nhưng thân chỉ có một. Mắt không thể nói với tay, "Tôi không cần anh." Đầu cũng không thể nói với chân, "Tôi không cần anh." Snăn, mâo čang ôh. Ih laĭ mâo čang ôh mơi dôk ti čar Thái anai, ih laĭ kơ mơi phung soh sat. Ƀiădah anăn arăng ăl kơ mơi msĕ si ăl ih mơh. Yuăn laĭ một con ngựa bị đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Drei Êđê ah, mâo mâo djŏ ôh. Drei mâo djŏ Êđê ôh, drei Êđê ah. Lăn Tây Nguyên, drei lăn Tây Nguyên drei, mâo djŏ lăn thành phố Hồ Chí Minh, sa ti sa Hà Nội ôh lăn drei. Kơdrek lŏn drei mơ̆ng ñu pia anŭn tuyến 17 adih. Truh rai ƀơi anai lŏn drei djŏ điêt ôh prŏng găt kiểm tâm. Snăn mơi blŭ anai, snăn ayŏng adơi ti čar Mi adih, msĕ si kơ pul Central Highland anŭn, lĕ lu ayŏng adơi mơkăn. Kơ nik ñu Central Highland, ngă pơ̆k sang, sang kơnuk kơna Đêga drei čang mă bruă. Čang mă wĭt lŏn ala drei anŭn, hlơi pô được hưởng, drei hưởng. Anŭn ƀuôn sang drei laĭ tơ̆n, hmâo laih lŏn jik bruă ngă hma. Hmâo laih, anŭn dŏ čơdang wă, đăp nao. Anŭn ih blŭ anŭn comment, ih blŭ anŭn blŭ ih mang đôč. Ih lăng Nga anai, hmâo laih lŏn ñu. Prŏng laih lŏn Nga lĕ, ñu ƀu đứng thứ hai trên thế giới. Ƀiădah ñu anai hĭn ñu blah Ukraine anŭn, ñu blah anŭn dŏ ñu blah. Ñu čang mă lŏn. Ñu čang mă wĭt lŏn dŏ ñu pia anŭn, dua tlâo bit anŭn, mă lŏn. Laih anŭn lŏn anŭn ñu hmâo anŭn, ñu pia anŭn lu dŏ giá trị, msĕ si đất hiếm. Msĕ si ñu pia anŭn tài nguyên môi trường anai adih. Snăn drei ƀuh Tây Nguyên drei lu lŏn yuôm snăk. Ñu pia anŭn mah hmâo, či hmâo, đá quý hmâo, lu mơnơ̆ng mơta Tây Nguyên drei. Snăn kơnuk kơna cộng sản ñu ƀuh lĕ anŭn. Drei ƀuh ôh, yua dah drei anŭn sĭt ƀuh. Trình độ văn hóa drei 12. Nhưng mà chuyên môn drei hmâo chuyên môn kơ lĕ anŭn ôh. Yua anŭn drei hmâo đại học kỹ sư, giáo sư, tiến sĩ. Anai, lĕ khoa học địa chất. Lu mơnơ̆ng mơta, snăn ñu khám phá ñu ƀuh, ƀing Đêga drei hmâo mă. Đêga drei anŭn ƀu Đêga drei, ƀu kơ pô pơkŏn. Tơl anŭn lŏm hră tơlơi biă ñu laĭ tơlơi 20 êlan 3, wơ̆t kơ tơlơi mơñă tơlơi phiăn kơdrêč 5 êlan 7. Sĭt ñu laĭ, diih hmâo yang pơkŏn tơl anŭn kâo. Anŭn kâo tơña ƀuh ih anŭn, ih ngao kơ ih Pham Êñuôl, kơ Đêga ala dăp ngư drei. Djuai ania drei Đêga drei. Ih laĭ hmâo pô pơkŏn lŏ. Ih laĭ Hồ Chí Minh anŭn hă, mơdah Phạm Minh Chính, mơdah Tô Lâm anŭn hă, khua drei. Phung anŭn tui si Yôhan drei 10 êlan 10 ñu laĭ. Phung kơnĕ ñu hrĕ čang ƀĭt lĕ, ƀĭt mơrai čang ƀĭt djai, ƀĭt mơrai đôč. Ƀing kâo hrĕ čang ƀĭt pĕp kâo hmâo tơlơi hơdip, lĕ tơlơi hơdip lĕ. Lĕ kâo. Čơđăt mơ̆ kâo. Sa čô mơ̆ tơlơi mơ̆ng čih lĕ, kâo ƀu laĭ čăk lu.